Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, napauluan. Supapag, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ka di ti imbaga ni Joby, may papaniti day taaba, nagbalasang ko. At dapay ngamin ijay pagadalan, idikinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Joby, nana. Ay, delikadong samot ti agsaksi, no maipapaniti ka kastabanag. Imbagamot kit din ni Sir Rex, nga iso ti makaam mo. No kasjay amapan kami iti korte, nana. Amangan mo't no addama di nga ibunga ti panagsaksiyo. Uray siya kat kabutang kumati agsaksi, nana. Ay, damagag tuman ka ni Joby no umanugot. Ay, no, siyak. Jaklakit di kayat. Uray siyak mat, nana. Jakmat kayat. Mga numaisagmak kayo no umanugot kayo nga agsaksi. Balasang ko. Uy, sinalbag. Adda tayo kat dito'y nagbasit at direhas a kwarto. Uray kumaano, damat pagsasangwan tayo dito'y nga arak. Uy, angam, kasanon tinagado a kwarta tayo di hideout. No ngay, adama pa ni Jay. Uy, Sudan at may ranaw, di tinagado akwarta tayo. uray kuma, no adda mayat amatang danan a pulis. Taparwaran dati may sakada tayo. Tamapan na idulin ti kwarta tayo. Adda nga tamayat, mapasuksukan, boseng. Uy, day tangaron tirigat na. Awan am mo kadagiti pulis. Kasan ako mangarod ngay, adam amam, kit kabusol tayo mo tida. Wow, pestekit diti kastoy. Kasanong agpaiso ti kwarta tayo ijay hideout. No, dama ka pa ni Jay hideout. Maalagalakit din, tiyado akwarta tayo ijay. Sir, mayat nga tada Jovi kan Blessing agsaksi, intun mabista dagiti managdakdakas. Natibtib karti ebidensya no agsaksida. Opisyal hindi tinakita da pinagtugan kan kinarnap da tilugan na. No kumadda pa'y agsaksi kontra kadagiti managdakdakas, sigurado ang malungsot da ijay pagbaludan. Idi kinasaok ni Blessy. Mabuteng. Ha? Amangan mat, no madin ni Jovi, tawan kadwana. Dahil ita tirigat na. Sana mabalin na pilitan ti may sa at taong agsaksi no di na kayat. Sayang no awan ti agsaksi kontra kadakwada, sir. Awan sa ngamin ti partido tinatay nga opisyal. Taddadan iti sabali a pagilyan. Ngam, saan pa'y mat naiklos ti kaso? Saan ka day, sir? Dahil tamat tinadamag ko. Agsapsapol da pa'y iti ebidensya. Saan ka ko mga umanugot nga agsaksi kontra kadagijay ama nagdakdakas anak ko? Ang mga nubalsan da kayon to. Sino tinang ibaga nga agsaksiak, nanang? Saan kayo kadipay ang nagkita ka ni Blessy? Intun bigat pa iti panagkita mi. Naggapuak ngamin iti pagadalan. Kinid daw kano dayjay Rex nga agsaksi kayo kontra kadagiti managdakdakas. Da kayo ngamin tinakakita iti pasamak, idi nagpipinaltug da iti kalsada. Apay adiyo kayat nga agsaksiak, nanang. Da kami lang amin ka ni Blessy tinakasaksi iti daydi a pasamak. Delikadong amin anak ko. Diyak kayat ama isagmak ka. Nanang, sa anak ama isagmak. Kasaok ni Blessy. Agsaksi ka kadi kayam? No ilimad talata tinakita ta. Kasano amagunod dagiti biktima ti hustisya? Di ka kadi maamak? Saan ka di nga addaan nakaamamak? No saan da ang maikulong? Makaaramid namanin iti saan nga umno. Kat amangan no adadupay ti mabiktimada. Mairaman talaang iti kaso asaan tamat akaraman. Ngam no agtultuloy nga awan tinatured amang ibaga iti pudno a napasamak. Umado ti managdakdakas. Kaasi dagiti mabiktimada. Kayat mo asawan? Agsaksi ka?
May mayat matlaang no duwata. Numabalod da iti tungpalbyag. Di dan makaaramid iti dakas. Mabalod da nga ta, gayam. No agsaksita. Ken no agsaksipay dagiti daddo maabiniktimada. Sigurado ang mabalod da. Taadon ti kaso da. Adda pinatay da. Ado ti kinarnap da. Ken hinoldap da. Tungpalbyag nga ta, ti pagtungpalan da. Sigurado day ta, gayam. Tanadagsen akaso ti agpatay. Agkarnap ken aghold up. Adda pa'y armas da. Illegal da gijay. Intamanin di kabisera. Allukuyin ta dagiti duwa nga agsaksi. Dandanay ka din ti pan nakabista dagiti managdakdakas, sir? Kasapulan pa'y ti agsaksi. Tapno naan anay ti pan nakadusa dagiti managdakdakas. Sapay kuma, takayat dati agsaksi. Ikagumaak nga allukuyin ida. Tapno sana makalisi dagiti ang managdakdakas. Diyay kuma malungsot day dya pagbaludan, sir. Pangasiyo, taagsaksi kay kumakontra ka dagiti managdakdakas. Uray saan ka nga agpakaasi. Talagang agsaksiak. Pudno ka di tinangag ko, Jovi. Agsaksi ka. Wan, Rex. Tapno magupad ang timadi nga aramid dagita ang managdakdakas. No saan tayo nga agtitinulong? Saan ang malapdan ti panagraira dagita arugit iti kagimungan? Dayawan kay ti kinaturid mo. Dakkel ti may tulong ti panagtestigom. Tapno sana makalisi dagiti managdakdakas. Ay wak ni Blessy. Tapno duha kami nga agsaksi. Dakkel na pagyamanakin ka na ita, Jovi. Supapakan ti langit ti kinasayat mo. Masupapakan mati aramid dagijay ang managdakdakas. Apitan da mati bunga ti mading nga aramid da. Umadaning ti pan nakabistami. Dapay nga tagsaksi kontra kada kami. Naawan lakit di tagsaksi. Nalaglag antik kaso mi. Awan mo't ebidensyada. Awan mo't naalada alugan iti puder mi a kinarnap mi. Iti mo restaurant tinakatiliwan mi. Numadamang agkarkarnap kami. Ang saan mo. Iso ako nak nga awan ti ebidensya. Makalusot kami lakit di. Ay, sayang pa'y ti inleming mi akwarta nga ado ijay hideout. No masintensyaan kami ang makulong iti tungpalbyag. Inton makalisi kami. Balsen minto dayjay alalaki. Mayat kadimot ni Blessy akadwam nga agsaksi, anak ko. Naayayok matlaang nanang. No saan kami ngamin nga agsaksi? Agtultuloy ti kinadagas da. Adupay ti mabiktimada. Ay, sapay ko mga rod, taagbaligi kayo iti panagsaksiyo. Ikararak tayo, nanang. Dua kami mat kan ni Blessing nga agsaksi. Kan sapay la ko ma, tauray dagiti dadduma anabiktimada, kat agsaksi damat. Kan may sa, kadwami ni Rex. Aganad kayo nga rod, anak ko. Amok adi na kayo baybay anti Diyos. Namnamaak nga agbaligi kami, nanang. Husto man tinakita mi. Saan kami mat nga agparparbo iti sarita? Umay na kayon to kad isukunan ni Rex. Wananang, mapan ijay restaurant. Nagbaligi kayo, sir. Nasentensyahan dagiti managdakdakas. Juan Christine, ad-ada di magsanti kaso da. Idi nagsaksi dagiti dua babalasang. Imbag ta na kontak ti pulis nga akin agam iti kaso, ti kabagyan ti napapatay, mano atawon ti napalabas. Nairanamot gayam nga dada dito Pilipinas. Iso ang nagrarana kayo, sir. Imbag lakit din Taagpada ti imbaga da Jovi kan Blessy nga aldaw ken oras apan nakapasamak ti pinaltugan.
Nga iso mo ti imbaga tinagdarom, sumagmamano atawan tinapalabas, sir. Iso an alakadala nga nasentensyaan, nasaan da makalibak. Anda pa'y dakkalapiglat itimoging titumboy nga imbaga ti doa babalasan. Wen nga rod, sir. Nalpasan ti kaso. Ipandan idimunti dagiti managdakdakas. Palubusan na kumamatan nga umay di balayo, Jovi. Anya ko mati umay mo aramiden iti balay mi. Nakababain. Basit lang ti balay mi. Saan ka kuman nga umay? Saan ati balayo ti sarungkarak? No di kat sika. Kayat ko ama-am mo ni nanang mo. Basit lang ti balay mi. Uray jak nakita ti balayo. Masigurado kadakkan. Uray basit ti balay. Nulakit di tao ti agnaed. Ti dakas na. No bakas amang dangaran ti agnaed. Unay matabakasan. Adayamot kasta. Nakayawan ako na ikin ka. Inak ipakada ka ni nanang mo ti pamalubos na nga armen ka. Nagkasap kan gayam. Nasyakti si ka. Saan kun aparigatan ni Sir Rex? Nagsingpet kan baknang ko naman. Napudno nga ta iti imbagbagana. Anya kumapay ti sa pulam apang managnag ngay. Taga syudad. Ngam kanayon nga umay dito'y restaurant. Tapno laang makita na ka. Amang ano da sa bali ang negosyo ng asikasuan na diti kabisera. Saan ka man unay apakipot? Supapak siguro ti kinasayaat mo ti amin. Anya ko maakinasayaat. Supapak, iti panang bayad mo iti pleti na. Nga uray isulaangan tinabat-bati a kwartam. Kan ti anugot mo nga agsaksi ka. Nga uray saan mo akabagyan ti biktima. Ngam karbangan ti tunggal tao ti tumulong. Ti itutulong. Mayat to ti supapak na. Ti agaramid iti dakas. Madimot ti supapak na. Kas kumakadag iti managdakdakas. Anyamat ti kastoy a pagbaludan. Nagbasit a kwarto, ngam nagado tayo. Oh, mabisinak pa yan. Ngam di damat lag pakanan. Oh, Kamustamat nga tam ni Chato, ikayan na selda. ay wun nga agpaisuan niya. Oh, Makaramramanak pa iti arak. Ay, awan pa'y arak ito eh. awan nga tatinangala iti kwarta tayo iti hideout. Kasana tayo pa'y maala. Kat itong palbiyag mati ikaro tayo dito yung monte. Gapo iti nagado akaso tayo. Uy, Pimatay tayo pa. Nang rape tayo pa. oh, Ah, wun nga rod. Dahito iti supapak, ti inaramid tayo. Ti agyan dito'y pagbaludan iti tong palbiag. namukla kumakasto iti pagtungpalan tayo. Sana ko nakimoy kuyog kan kay Boseng. Ah, Awanak ko madi ti pagbaludan. uy, ure agbabawi tayo. Nalpasan ti amin. Awanan mabalin tayo. Ay, agpaiso ti kunada. Maudi ti babawi. Hello, Sir Rex? Pare-serve man ti restaurant para nabigat. Mano a tao, sir? Pare ti dua tao. Paikam to iti dekorasyon, tagbayadak. Jak maawatan, sir. Apay nga dapay dekorasyon. Agproposak ka ni Jovi. Yawis ko ti panagkalay sa amin. Masapak di tanubigat. Umunaag ngam ni Jovi ang mapandita restaurant. O, sige, sir. Taibagak ka ni Boss Me. Ay, anya nga oras nga umay kayo dito, sir? Agkuyog kayo ka ni Jovi ang mapandita. Iti pasado alas 7. Adda agtumat ita sakbay ti alas 7. Saan mong ibagbagakin kwa na ti plano, ha? Ariglado, sir.
Gapo iti kinasayaat kan kinaanos mo. Nagturpos kan, anak ko. Dakkel ti naitulong ni Rex kadata, nanang. Saan ko pa'y idi asinungbatan ti ayat na, kat tinulungan na ta. Manmano ti kasta tao itan. Nanang, umanugot kayo kadi iti ibagbagan ni Rex, nga agkalay sa kamin? Ne, apay ngay asyak ti pagdamagam, anak ko. Sika ti kang runaan amang ngedeng. Tasika mo't ti makiasawa. Masapul ngamin ayuman ko pa'y kada kayo. Adakan kaday ta, anak ko. Adaan kamutan iti husto nga edad. Agyaman ak nanang. Imbaga na ngamin nga agkalay sa kami kanon. Ne, nakarikap mo ti restaurant nga saan mo't anakalak. Nairikap la siguro ni boss. Tanasapa pa'y mat. Iduron mo ti ruangan, tao mo nagtan. Okay, di idoron. Wow! Nagpintasan iti unag. Good morning, my love. Ada ka dito'y, Rex? Apay nga pa rin tumang ka. Will you marry me? When Rex, umanugot ak iti ibagbagam. Makiasawa akan ka. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapauluhan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.